Ngaro dagiti paulo dagiti damdamag iti damag lokal panagbuangay kadagiti paganurutan mainay iti dua a prueba ti tatayaan madama nga buklen ti MTC Sagada. Nairuta pa nang ipari ti online gambling kadagiti empleyado ti gobyerno na ipaganat-gat. Iti matadamag iti Rehiyon Cordillera kaniti Amianan, Luzon. Ituloy ti CMDC ti eksplorasyon sa Jemangkayan kalpasanan na ikati ti cease and desist order ti Mayor. Kasil po iti damag inya-transmit dagiti manakon ti Mangkayan ti suportada iti CMDC. Inanunsyo ni Marcos Jr. ti rekomendasyon nga may palubos ti Oceana Gold sa Nueva Vizcaya nga agtignay ingana iti tawen 2037. Tira dumapayad damag iti Cordillera na saysaya at suporta kadagiti IP maipapan iti bukod a programa da kid daw ti Pakdal IPMR. Para magkaragiti damag nasyonal na ipanamnama ti 11 renewable energy projects para itangatawan dito'y Pagilian. Ninmato ti unemployment iti Mayo, agrikultura ng runa na apektaran. Kasi po dito damag kinapatag ti klima kabailan nga gumastos ken gatat ti tangdan iti tungtungan ti trabaho. Naisubli ti sigod a koleksyon iti excise taxes ti kerosene ken LPG sigun iti BIR. Weather updates mo kasi po iti bagyo nga Babi wenno Inday. Ngaro dagiti detalye dagiti damdamag. Panagbuangay kadagiti paganurutan mainay giti dua prueba ti tatayaan madama nga buklen ti MTC Sagada. Itangal daw tinay para iti taripnong ti Municipal Tourism Council ti Sagada. Iti madama panagsasabat ng runa matalantan ti panakabuklel dagiti paganurutan mainay giti duang prueba iti tatayaan. Kastamat nga matungtong dagiti aktibidad iti mapasangbay nga Tourism Month no Setyembre. May palagip na na-launch kaspaset iti 63rd founding anniversary ti Sagada dagiti dua a kuweba. Bayat nga di pa lang narami dagiti paganurutan ken manung rekomendasyon ani datag iti Regional Caves Council Exit Conference di Abril. Antabayanan no anya dagiti paganurutan nga mabuangay ken ordinansya amang laon kadagitoy. Kabayatan na itultuloy lata dagiti manong tour guides ti mangipastorat kadagiti turista iti duunag ti dua a kuweba no manawan pay dagiti paganurutan no kasatno nga may patungpal da itoy kasarunod ti launching. Kisabali damag ituloy ti CMDC ti eksplorasyon sa Jemangkayan kalpasanan ay cut ti cease and desist order ti Mayor. Ti Crescent Mining and Development Corporation wenno CMDC ket nangiparang amang ituloy iti naitangtang nga eksplorasyon iti barangay Ginawang ken Bulalakaw. Inyebkas ti kumpanya na ited ken kwada ti Balido ang Mineral Production Sharing Agreement manipod iti DNR ken daytoy Mines and Geosciences Bureau na. Iti pakabuk panagbuya ti kumpanya nakasurot iti proseso kano ti free prior informed consent. Nagresulta na ito iti panagpirma iti Memorandum of Agreement karagiti na insimudan nga umili na imbagi dagiti elders. Normas Madete Certificate Precondition na inted kanu ti NCIP di Setyembre 29 taon na 2025.
Tagitiyag tagikwati dagakan drill holes kat nangitid mo iti panakabalin babaen iti katulagan ken ti panag-abang. Lupay nga din suspinde ti kumpanya ti operasyon do po iti cease and desist order ti gobyerno lokal di Oktubre 28 taon na 2025 inikat ba ito di Abril 13 itang atawan na babawin ka ni Mayor Cesar Pasiwan. Dahito ikat ng tagdala na mangituloy iti eksplorasyon nga dala ang may sa atawan na nabati tapno mornos ti na aprobaran programa. Inyipkas ni CMDC amang talinawid na alisto ti panangiturong iti operasyon nga da pa nakarespeto iti aglawlaw karbungan dagiti agtutubo ken kapya dagiti umili. Mang talinawid mo ito nakalukat dagiti ruangan da kanu kadagiti stakeholders ken agnamnamada iti dialogo ken kooperasyon ken mangited dalan iti napaypayso ken nasaya at apa nakaresolba dagiti issue ken napakaseknan. Timangkayan ket agtalinawid may sa first class municipality nagdepende iti panagninas akas pang gadan ken pagkitaan ti LGU. Kasi po dito damag inyatras dagiti manakam ti mangkayan ti suportada iti CMDC. Inikat dagiti elders kanimili ti ginawang kandulakaw ti suportada iti Crescent Mining and Development Corporation. Inyibkas da ti panang kontrada iti panagninas kan drilling amang dadawel karagiti daga ken danum. Impatakder dagiti residente ti barikada iti barangay tapno malapdan ti panagpastrek ni Rod iti kompanya kadagiti ramintada. Inyibkas namat lang ti panangsalaknib da kadagiti talon karayan ken daga tawid da. Dawatan mo tagiti elders ti pudno a free prior and informed consent. Kinunada ang nawadwad ti proseso ti panag-renew ti MPSA ti CMDC iti tungtungan ti korupsyon ken panang-alilaw. Inyibkas ti may sa elder ani Gary Dulag ti panangipatod na iti karbungan dagiti agtutubo dagiti katutubo ken integridad ti komunidad. Tungtungan iti panagdinas lata, inanunsyo ni Marcos Jr. iti rekomendasyon nga maipalubos ti Oceana Gold sa Genueva, Vizcaya nga agtignay ingana iti 2037. Inanunsyo ni Presidente Marcos Jr. iti suporta na iti $1.9 billion a plano ti Canadian miner Oceana Gold amang palaway ti Didipio Gold ken copper mine naging ganay ti tuwan 2037. Inyipkas mo ti grupo nagkaykay sa Novo Vizcayano para iti kalikasan wano anggik ti panagkondinada iti raytoy a plano. Impakama dagiti komunidad ti Nueva Vizcaya ti panagkontrada iti dakkel a minas kas iti Didipio project. Kapo iti panangipadisi kanyada wano displacement ti deforestation wano pa nakakalbo dagiti kabakiran ti landslides nga maitunda kan iti panagdadael kadagiti talon. Inyibkas met dagiti residente ti Dupax del Norte ken Kasibu ti panag laptodamot lang iti kalsada tapno mapigilan ti panag-explore ti Woggle Corporation ken North Luzon Mineral Resources Corporation. Inyibkas ti, sorry.
Inibkas ti anvit ti panagkondenada iti panagbalor ti gobyerno kadagiti dayuhan na korporasyon imbes nga dagiti pagsayaatan dagiti umili dagiti raw materials wenno natural resources ti pagilian ket para iti paka dagiti garud natural resources ti pagilian ket para iti pagimbagan dagiti umili saan nga para iti dayuhan. Ngayon nga impormasyon na nakunada ito yung Oceana Gold ay nagramot da iti lugar adidipyo iti pala ang taon 2006 babaeng nga ro iti merger da iti climax sa mining. Nag-operasyon ti open pit mining iti taon 2013 kan panagbalin iti underground mining iti 2018. Inyubkas ti 2023 technical report met iti kumpanya at ti mine life ket aging ganang road iti 2037. Kido ni Marcos Jr. ang mga posisyon iti Pilipinas akas hub iti sangalubungan para iti mineral processing ken panagkaykaysa kadag iti critical mineral companies iti Canada. Inyubkas met ti Department of Trade and Industry ti panagkita na ang mga posisyon iti Pilipinas akas sustainable ken socially responsible hub iti mineral processing. Uray, nuad dati desisyon ti Korte Suprema iti Hunyo 18 anang ibasura nga ro iti claim ti Oceana Gold iti $3.3 million a refund manipod iti gobyerno nasyonal iti tungtungan ti excise taxes at sipod iti taon 2013 hingga iti 2014. Nairuta pa na iparit iti online gambling kadag iti empleyado ti gobyerno na ipaganot-get. Binalaagan ti Director Anita Verina T. Paredes ti Civil Service Commission dagiti empleyado ti gobyerno may panggap iti panagsugal ng runa iti online sugal. Pinalagipan na ni Paredes ati online gambling ket ad-adda nga nakailimod dagiti agdudu mga scam kas iti likod iti investment opportunities. Kastamot nga pinalgipan na isudang nga ti CSC Civil Service Commission Resolution Number 2600111 anang iparit iti panagsugal dagiti opisyal ken empleyado ti gobyerno. Launang naklaro iti resolusyon ti panangiyawat iti dusa ken multa kadagiti manglabsing. May bilang dagitoy iti tungtungan ti grave misconduct, simple misconduct when conduct prejudicial to the best interest of the service. Naroon na silpo dito dito'y RA 6713 when the Code of Conduct and Ethical Standards alintag kat aning nga pangpubliko nga opisyal kat kinakasapulan iwasan dagiti tignay nga mga kompromiso iti integridad. Iti met RA 319 when dito'y Anti-Graft and Corruption Practices Act maiaplikar ti paglintagan iti sugal no daytoy ket mangiturong iti misuse of public funds wenno daytoy panangisugal iti pondo ti gobyerno wenno daytoy met saan nga mainkalintagan na panagbaknang. Iti met PD 1869 nga naamyendaran iti RA 9487 muna rito yung PAGCOR Charter na irot ang maiparit dagiti empleyado ti gobyerno iti panag-ayam iti casino ken online panagsugal. Iti
ti sa balipaya damag. Nasaysaya at suporta kadagiti IP maipapani ti buko da programa da kidaw ti Pakdal IPMR. Inyibkas ni Marlene Tungawan, IPMR ti Barangay Pakdal iti syudad ti Baguio, ti panagkita na masapol na maitid ti pudno apan nakabalin. Pondo, kan suporta kadagiti komunidad ti indigenous peoples, amang salsalaknib kadagiti daga at tinawid. Nang runay iti panagsalaknib kadagiti watershed, iti tungtungan iti klima, kan disaster risk reduction. Inyibkas na nagitoy iti second strengthening actions for governance, adaptation, and native heritage 2026 sa seminar sa Jai Ciudad ti Baguio. Iti riday pagaro da seminar kat na talantan ti panagkaykaysa nagiti lokal at chief executives, disaster risk reduction officers, indigenous peoples mandatory representatives, kan dagiti partner institusyon iti tungtungan ti kaamuan kan teknolohiya amang tulong iti panagsalaknib iti aglawlaw klima kan komunidad. Nakunan ni Tungawan na masapol ang maisubli kadagiti indigenous people sa iti panakabalin amang salaknib iti aglawlaw. Inyibkas na ti panagkiddaw na iti pudno apan nakabalin ken pondo amang idaulo iti programa ang maipanggap iti aglawlaw. Inyibkas na iti Busol watershed at akala pagtaudan ti Danum apasit nga ket adda iti Barangay Pakdal ket masapol ang maited ti naindaklan na partisipasyon dagiti IP. Kinid daw na iti DENR ti pudno a lugar dagiti katutubo iti panagdesisyon. Kanayon dito ay nakunana a pribilehyo tayo dagiti indigenous people sa ti panagkaykaysa. Masapol mga ramid tayo iti bugot tayo a programa taada tayo pailaang iti manun nga tawan tinapalabas. Panawan ang mga ganti timot tayo ken panawan ang mga ramid iti panagbaliw. Kasi po dito kid daw na matla ti mas napigsa suporta kadagiti barangay disaster response volunteers. Masapol ti personal protective equipment, insurance, ken pondo saan laong commitment. Kidaw na iti Department of Budget and Management amang ito da iti pondo kadagiti indigenous peoples led initiatives. Tulito lang tarigiti damdamag garud na ipanamnama ti 11 na renewable energy projects para itangatabon dito yung pagilian. Naprobaran ti gobyerno nasyonal ti 11 a renewable energy projects iti Hunyo ang maitdan iti green lane status. Dito yung green lane status kat iti napartak panang iproseso kan panang kaabrupar kadag ito yung proyekto sigun iti Board of Investments. Dito yung kabuklang na pondo dagiti proyekto kat 509.218 billion piso. Amang ibang naibilangan dito 459 billion peso a hydroelectric power project dito Cordillera. Dito Cordillera Hydroelectric Power Project kat 2,000 megawatts Maton Pump Storage Hydroelectric Power Project ti Pan Pacific Renewable Power Philippines Corporation nga sadyay Apayao ken mangipatakder matlang kadagiti reservoir ti Maton River amang serbi akas energy storage facility. Nakunan dito yung Board of Investment sa dagiti 11 na proyekto kat mangitud iti 7.845 billion US dollars of foreign investment kan mangpataod iti 10,151 at trabaho.
Iti umuna nga na mabulan iti 2026 upat pulo kanin na maproyekto tinaitdan iti green lane status ken adaan pakabuklan nga gatad nga 1.211 trillion pesos. Kadagitoy amin ket 35 renewable energy projects, 8 ket maipanggap iti food security, 2 ket tungtungan iti manufacturing ken maysa digital infrastructure. Inyupkas ni Bureau of Investments Director Ernesto C. De Los Reyes Jr. at i renewable energy katamang iturong iti clean energy transition bayat at i digital infrastructure seguridad iti makan ken manufaktura ket mang suporta iti panang pabaro kinatayged ken para iti amin duras. Narod mangdugi ita Julio, dagiti renewable energy projects ket agsurot iti investment thresholds ti Department of Energy, babayon iti certificates of energy projects of national significance program tapno maitud prioridad kas high impact para kanu iti panagturas. Pero gitoy a proyekto may kanday tinapartak ken prioridad apan ang sango ken panaka-aprobar manipod kadagiti ahensya ti gobyerno. Pero ituloy kadagiti national news nin mato ti unemployment iti Mayo agrikultura ng runaan na apektaran. Nin mato iti 4.8% ti unemployment rate iti bulan ti Mayo itaattawan. Segunda ito iti Philippine Statistics Authority. Wano ito PSA. Inyop kasda at agitiyapan nakapukaw iti trabaho iti agrikultura gapo iti dago sa kasasaan ti klima tinangruna ang kagagapo numan at dati manuwa panagrangay ti trabaho iti service sector ken industriya. Iti datos daket 2.5 milyon na Pilipino dagiti awan trabaho iti bulan ti Mayo. Kangatuan dayto iti 2 bulan manipod iti Marso nga 5%. Kataro din pakaamoy ni Claire Dennis Mapa, National Statistician, ang nababati bilang dagiti empleyado iti agrikultura ken forestry gapo iti epekto ti klima. Inyugkas na nga 905,000 at trabaho tinaikat iti agrikultura manipod iti nakalabas atawan ken at dati 734,000 met iti sektor iti paddy rice farming wenno iti panagtayon iti kabanbantayan. Tipot panagpukaw iti trabaho iti serbisyo ito ay public administration ken defense ket ken iti wholesale ken retail ti dumanon iti 700 plus thousand. Iti muna 5 bulan nin mato iti 5.1% ti average unemployment. Manipod iti 4% iti napalabas tawan. Mutungtungan iti underemployment rate at dati 12.2%, manipod iti 13.1% iti napalabas atawan. Dumakdakkel ti bilang dagiti agtrabaho iti 40 hours. Wenno adu nga oras iti unod ti maysa alawas. Timat datos kasi po iti labor force iti participation rate ket 63.8% wenno 52.13 million na Pilipino ti adda iti labor force wenno maiyarig nga labor force
katakilana dagiti ag tutubo iti tawen nga 15 pangato. Nababada ito'y manipod iti 65.8% iti napalabas tawen. Pero diti tungtungan iti panagtrabaho, iti service sector. Dito'y the restaurants, accommodations, ada iti transportasyon para publiko, iti numero 1 nga employer iti pagilyan, iti 61.8%. Sumaruno apo nga kadwan na ang pagtatrabahuan na iti umili nga Pilipino, ti sektor ti agrikultura, iti 19.9%, ken maudi ti industriya. Daytoy dadakkel pagminasan dagiti adda iti manufaktura ket only 18.3%. Pero daw maidukat dita adamag daytoy tungtungan ti klima, kabailan nga gumastos dagiti mangmangged ken gatad ti tangdan iti tungtungan iti trabaho ket kritikal. Rekomendasyon ni Labor Secretary Francis Tolentino ang masapul ti panang pabilog iti reforma amang pataod iti kalidad at trabaho. Kasapulan ti trabaho amang to iti naurnos a sweldo wenno lagbo mang pabilog iti produktibidad dagiti mangmangged ken mang isagana kadagiti Pilipino iti trabaho iti masakbayan. Nakanamat ti China Bank Research, ano pa'y naligat ti merkado ti trabaho. Nasaysaya at naasahan gapu iti panagpababa iti global tensions. Nang in-warning da at ti El Nino ken panagnato kanu ti minimum wage ket mabalin amang pukaw pa iti trabaho iti agrikultura ken serbisyo. Sigunod ka ni Joshua Mata, ti sentro ng mga nagkakaisa at progresibong manggagawa at ipanagpukaw ti trabaho iti agrikultura ket gapo iti mekanisasyon, gapo iti epekto ti klima ken panag-atras ti ekonomiya. Inyod kas na masapol at ipanagbalindag iti trabahador ket iti naurnos ken naelisto at trabaho saan laeng a panagpukaw manipod agrikultura. Sigurot kadagiti eksperto at ipanagnato ti minimum wage ket makatulong iti purchasing power dagiti trabahador ngem masapol nga maikadwa ti panagpabilog iti produktibidad ken panagpababa ti gastos ti negosyo. Inyubkas ti Ibon Foundation at ti panagnato ti sweldo ket kritikal a paset ti panagresolba iti joblessness. Ngem masapul ang nakakadwa daytoy iti panagmodernisa iti agrikultura ken iti industriya. Itilat damag nasyonal, naisubli ti excise taxes ti kerosene ken LPG sigun iti BIR. Impakaamno ti Bureau of Internal Revenue iti BIR at ti excise tax rate iti kerosene ken liquefied petroleum gas wano LPG ket nagsublin iti original a level idi pa lang Hulyo 8 ti kalman. Kalpasan at the average Dubai crude oil price ket binmaba iti threshold agatad na ited nga rod dito'y linteg. Katababaon iti sertifikasyon ti Department of Energy at the average Dubai crude oil price manipod Hunyo 1 agingana 13 agingana 30 ket $79.45 sa kada bariles. Nababa no iti
US dollars kada bariles at threshold garud. Tapno may patungpal daytoy panakaikat ti excise taxes ti kerosene kan LPG. Daytoy kat siguro ni ti Executive Order 114 iti 2026. May palubos na itong EO iti Abril 16 amang suspinde iti koleksyon ti BIR ti excise taxes iti sumagmamano a petroleum products iti unod ti 3 a bulan kas panangsalaknim nga rod iti epekto ti nangato a presyo ti langis gapu iti gubat sa Arab countries. Inyupkas na ito executive order at the excise tax rates kat automatic nga at subli iti prescribed rates iti National Internal Revenue Code iti may sa alawas kalpasan nga ti average Dubai crude oil kat nabababa nga road no da ito $80 kada bariles. Naroon para iti update iti tungtungan iti aglawlaw daytoy kat kasilpo iti panagtignay ni tropical cyclone Inday. Kat naroon gapo iti napigsa nga angin. Signal number 2 apo iti nakangato sa Batanes. Daytoy kat nai-issue iti oras ti alas 11 itatay agsapa. Signal number 1 not apo sa Cagayan. No sa dinukat nakanayon ti Babuyan Islands. Kasama ti Isabela. Daytoy northeastern apaset iti Quirino, iti Mandela. Sa Apayao, signal number 2 lata. Iti northern portion ti Abra. Daytoy munisipyo ti Tineg, Lagayan, Danglas, San Juan, Lagangilang, Likuan Baay, Malibkong, Lacob, Dagyuman, Dolores, kan La Paz. Signal number 2 mutlang iti probinsya ti Kalinga. Signal number 1 lata iti signal number 1 iti Kalinga kan signal number 1 mutlang iti Natonin kan Paracelis dito'y Mountain Province. Signal number 1 iti eastern portion ti Ifugao daytoy munisipyo ti Aguinaldo, Alfonso Lista, Matlaeng. Iti Ilocos Norte, signal number 1 kan iti Dilasag and kasiguran iti Aurora. Kan kastamot apo iti northern and central portions ti Catanduanes, dagiti munisipyo ti Pandan, Caramoran, Bagamanok, Panganiban, Viga, Gigmoto, Baras, kan San Manuel. Dagita apo ti updates nga rod kasi po iti panagmonitor ti DOS ti Pag-asa iti panagtignay iti bagyo nga Inday nga adapela dito Philippine Area of Responsibility. Narod 39 minutos sa kalpasan ti oras ti alas 12 ti oras tayo ita ket manenday tiniguan ako magkablaaw kan nang ipadanon karagiti damdamag for the midday news in naganan na panang takdera para kani partner Mating. Manan hantay nga liplipatan nga i-follow makiapaset kadagiti tungtungan kastamot nga maki-contribute iti Radyo Sagada Facebook pages kadito yung Radyo Sagada main page kanti Radyo Sagada verifies kastamot nga surutan na kami iti YouTube channel kan website ti Radyo Sagada. Ganad tayo apo ti amin nga banag nagarami din tayo ita kan nangrunan dagiti kasasad dagiti uuping.